social media Hindi Facebook Hindi asake barong tongka buini do phane borok bai Mwsajak khe ngai borok ngai team kaisa kao ngai rumo haike Mwsajak buini do phane borok bai ngai bina ama babu chung ginano kotor khe porithong hinu pano roh kana haike ba samung phano khaitong hinu roh kana ngai borok ngai tongtholaijak Mwsajak ama haike ongai tongkha ngai sini borok bo mokhang bai chung buino sini bo mokhang no phunungnai ngai ama haike ongai tongkha ngai sini borok mokhang maya Lachima Singsa mano ngai borok ngai kisa pan wansugya babiya ngai bina ama babu chung buso kosto khe puji kotor kuchu kotor khe porithong hinu pano roh kana borok ngai kisa pan wansugya ngai obono taboni churai rokno bini ama babu sungrok naikolna nango ngai borothang boraham naikolna nango ngai pore khaipano baksa tongna nango ngai obono baksa bokso borok hina ama hybrid ron tamani bagari tabuni churai surongnai hina ngai chung ke obo riya hini tongmani marokha tama ngai oma hai ongai tongnai borok no chung phurungna nango boma hai ke kuchu tisanai chung phurungbai tisana nango ngai ono bagui marogo ngai chung obono chung bongni baguno oma hai baksa bokso burirokni baguno ama haike Lachima Singsa mano sini borok ama hingke norokna ang phol video phunana phano phunungoi maniya tama hingke ama hai viral video rok paimansan maya je youtube hingke chung ama kisa phano norokno phunungano hinai ri marokha hingke tama hingke chung phol video phunungoi maya norok jodio nai muchukha hingke comment khai sadi je Facebook o link tongo norok nai mano